Autour d'une étoile en fin de vie, la lumière change, mais l'espoir persiste. À 65 années-lumière de la Terre, la planète Zélira gravite dans la clarté vacillante d'Aldébaran. Géante rouge, 40 fois plus large que le Soleil, son feu s'est adouci. À 4000 degrés Celsius seulement, elle rayonne d'une lumière dorée, 500 fois plus intense que celle de notre étoile. Cette phase, brève à l'échelle cosmique, marque la fusion de l'hélium, dernier souffle avant l'effondrement. Une période fragile où tout semble condamné. Et pourtant, sur Zélira, la vie s'accroche encore. Avant d'en arriver là, le système d'Aldébaran a connu le chaos. Quand l'étoile a gonflé, les planètes proches ont été englouties ou expulsées. Mais à la périphérie, une survivante a trouvé un nouveau refuge. Zélira, un ancien monde glacé, déplacé à 25 unités astronomiques, réchauffé par la lumière rouge de la géante. Sa nouvelle orbite stable lui offre une fragile fenêtre d'habitabilité. Zélira est une super-Terre, 4 fois plus massive que la nôtre, 1,5 fois plus grande. Sa gravité plus forte retient une atmosphère dense et stable. À 25 unités astronomiques, elle reçoit environ 80% du flux solaire terrestre, juste assez pour maintenir l'eau à l'état liquide. Ses journées durent 36 heures. Sa température moyenne, 8 degrés Celsius. L'énergie d'Aldébaran, filtrée par une atmosphère modérée, maintient un climat tempéré. Les tropiques montent vers 30, 34 degrés Celsius. Les pôles plongent largement sous zéro. Au-dessus des mers, la lumière d'Aldébaran se disperse dans une atmosphère cuivrée. Le ciel passe du cuivre profond à l'or pâle selon l'heure et la latitude. Les nuages crème glissent lentement, porteurs de vapeur d'eau et de cristaux de silice. Les vents d'altitude redistribuent la chaleur, maintenant une étonnante stabilité climatique. Sur la surface, les rayons rouges allongent les crépuscules et plongent le monde dans une lumière permanente de fin de journée. Sous ces cieux d'ocre et de feu, les continents restent silencieux. Les roches oxydées reflètent la lumière rouge, formant des plaines de cuivre et d'or. Les vents secs soulèvent la poussière ferrugineuse. Les montagnes, arrondies par la gravité forte, se découpent à peine sur l'horizon. Le spectre lumineux, appauvri en bleu et dominé par les tons orangés, a façonné une photosynthèse singulière. Ici, la vie a appris à se nourrir d'une lumière mourante. Des pigments chlorophylliens classiques ont cédé la place à des molécules capables d'absorber le rouge profond et l'infrarouge proche. Des algues rougeâtres, aux reflets cuivrés, tapissent les rivages et oscillent lentement au rythme des marées épaisses. Autour d'elles, une fine mousse microscopique colonise les roches humides, captant la moindre parcelle d'énergie dans la brouille marin. Sous ces cieux d'ocre et de feu, la mer semble respirer, exhalant un brouillard tiède chargé de particules vivantes. Un écosystème discret, fragile, mais parfaitement adapté à la lueur vacillante de son étoile. La vie de Zélira n'est encore qu'un murmure sous la surface. Dans les hauts fonds, des algues rougeâtres captent l'orangé d'Aldébaran et libèrent de l'oxygène.
La nuit, des nappes bioluminescentes dessinent des filaments de lumière sur les vagues. Les continents attendront. Pour l'instant, Zélira respire par ses mers. Zélira ne connaîtra peut-être jamais de continent vert ni de civilisation. Mais pour un instant cosmique, elle montre qu'à chaque fin d'étoile, la vie trouve encore le moyen d'exister. Sous la lumière d'une géante rouge, un monde respire. Pour un temps. Quand Aldébaran s'éteindra, son éclat deviendra poussière. Mais la mémoire de Zélira, elle, restera dans la lumière rouge des étoiles mourantes.